Já, velkomin að Rauðaborðinu. Það er alveg augljóst hvað við erum að fara að ræða núna. Við erum að ræða innrás herja Rússlands inn í Úkraínu. Hvað það þýðir, hvað afleiðingar að verða og þar fram til götunum. Til að hjálpa okkur við að átt okkur á þessu eru hingað komin góður hópar fólki. Hér Hilmar Þór Hilmarsson sem prófessor við Háskólann á Akureyri. Hér Helgi Steinar Gunnlaugsson sem að lærði stjórnmálafræði í Kína og bjó þar lengi. Valur Gunnarsson sem er komið hingað áður til okkar, eins og reyndar Helgi, Valur bjó í Úkraínu og er hérna, ekki vel ástandið þessu svæði. Viktoría Baksína, hún kom líka hérna daginn, hún er rússneskur íslendingur og hérna, einsinn inn í ástandið á Rússlandi. Og svo Guttormur Þorsteinsson hér sem er formaður hernaðarandstæðinga sem er eina starfandi friðarríkinu Íslandi held ég, eftir sem eftir er. Herðu, við ætlum að reyna svona átt okkur á þessu og kannski ef ég má bara byrja á þér, Hilmar Þór. Hérna, þetta lítur ekkert vel út, sko. Hérna, má ég bara, er eitthvað leið á því að geta komið eitthvað annað út úr þessu en bara eitthvað illt og vont? Ég sko, ef við byrjum að þessu að byrjunni, þá hvar byrjar þessi vandi? Hann byrjar raunverulega, ef ég lít á þetta, þá byrjar vandin í Búkarest 3. apríl 2008, þá er það að tala um það að Úkraína eiga farin í NATO, það er mjög ákveðin bókun sem er lögð fram þar á þessum fundi NATO og þetta er eitthvað sem að fyrir rúsa er algjörlega óasagtanlegt að Úkraína sé farin í NATO og rúsa líta ekki held ég að þeir líta ekki á NATO endilega sem varnabandalag, þeir nýta það sem hernaðarbandalag og þeir sættu sig ekki við þetta og þetta var reyndar ekki bara Úkraína heldur líka Georgía og Georgía Það var átök í Georgíu skömmu nokkrum mánuðum síðar og síðan er Krímskaginn tekið 2014. Þannig að sko, og hérna, 2014 er Krímskaginn tekið átök í Donbass og svona 2020 þá er Úkraína ekki ennþá komin inn í NATO. Þannig að sko, ég held að þarna sé ákveðin alvarleg vandamál sem kom upp þarna að Rússland ítur á þessa þróun að Úkraína sé fyrir NATO sem öryggismál, þessi sé ógnum öryggi Rússlands, á meðan að Vesturlönd hafa verið að grípa til efnaðars aðgerða til þess að reyna að koma að þessu málum í lag og fá Rússland í samvinnu. Það er ekki til kannski einnig úvala góð lausn á sig því að þegar þú erum við á stöðum að NATO og bandamenn NATO segja að Úkraína sé farin í NATO og Putin og Rússland segir að Úkraína muni alls ekki farin í NATO og þá er ekki svona eitt svæði sem að semja og þetta er bara svart og hvít og það held ég ábyggjum hafi snúist að Úkraína hafa búið að vekja væntingar hjá Úkraína hún sé að farin í NATO og það er ennþá ég stóra vandamáli, ég kom til dæmis til Úkraínu fyrir hvað, 2 árum og tók það viðtöl við í Alþjóðabankanum þar og í Kíersku og Ekonomis og ég fór til Pólland, að Pólland áttúrulega mjög tengt Úkraínu og stýður Úkraínu mjög, NATO aðild og Evrópusambandsaðild og hérna og það, mín tilfinning var svo eftir það að það væri eðlilegast fyrir Úkraínu að vera hlutlaust ríki milli Rússlands annars vegar og svo NATO og hérna og Evrópusambandsins annars vegar og vera svona hlutlaust sjálfstætt ríki frekar nú væri að fara inn í NATO, mér hefði fyrir skárra að hún færi inn í Evrópusambandi því það er ekki hernaðarbandalag og það er eftir ekki eins og mjög lögreglu, sameiginlega lögreglu, það hefur mjög skárra en vandi snýst það að það hefði að búið að stækka NATO og öll leppríki sem voru í Varsjóbandalaginu eru komin inn í NATO nema hérna, nema Rússland og svo er náttúrulega Sovjetlífitin sem voru 15 að þarna væri, Eystrasaltsríkin eru komin inn, 3 og síðan væri Georgía og Úkraína það voru 5 komin inn í NATO og þetta fyrir rúsa er þetta held í alveg óasættanlegt og það er þetta sem þarf að brjóta að segja, fyrir Putin að segja til dæmi, fyrir Biden, fórstu bandaríkina að segja Úkraína sé ekki fyrir NATO, ég hugsa myndi sennilega vilja segja það núna og líka Evrópusambandið kannski líka og NATO sjálf en það er ekki hægt pólitíkst, það er bara að segja myndi að segja allt og mikið og hérna Hilmar, ef ég endur speglas nokka fólk er að segja bara á samfélagsmiðlum að þá er þetta þannig, ég meina, ef að Úkraínumenn vilja fara inn í NATO, á hverju megar það ekki? Eigum við að taka tillitið þess að Rússland sem er bara frekt og vísa til einhverju horna fræðar, að það er bara að geta stjórnað í hvernig nágrannalöndin hegða lífi sínu?
Það er alltaf spurningi sko, sem að NATO-ríki þurfa að svara hver er þessi knýjandi þörf fyrir að stækka NATO til austurs endalist, hver er þessi knýjandi þörf og náttúrulega Washington Treaty þá eiga öll ríki NATO að vera lýðræðisríki og þetta er náttúrulega hluti af bandaríkin og NATO vilja útbreiða lýðræði og það er spurning, ég meina auðvitað á Úkraina sjálf að ráða því hvað er gert. Það er búið að vekja væntingar hefur Úkraina bóka mjög harða bókun að Úkraina hefur haldið sjálf í fastið að fara inn í NATO. Nei, en það er það spurningin, þá spyrir ég það á móti, hvers vegna fór þá Úkraina ekki inn í NATO? Vegna þess að Bandaríkin ráða langmestu það hvaða lönd fara inn í NATO og ef að Úkraina hefði farið í NATO, þá spurningin hvað hefði gerst. Núna er Úkraina þegar verið ekki ára, þá hún er ekki í NATO og hún er varnalaus að því leiti að það er engin önnur lönd að verja ná, hún fara ef þessu vop. En sko, ég, sé ekki sko, það er mjög erfitt fyrir Rússland að sætta sig við þetta og það er búið að leiða til styrjaldar og núna mikilstjóns og nú verið að nú eru komið bara að semja. Ég veit ekki hver niðurstafur, en ég fannst heppilegt að þeim tíma að þetta við yrði hérna einhvers konar samkomula, einhver málamiðlun, kannski einhvern partnership við NATO fyrst og síðan til þess aðgangur að sammeilu markaði Evrópusambandsins og einhver milli leið sem verið að fara sem verið góð fyrir Úkraínu. Sjá til, ef við spyrum um Pólland og Úkraínu, Pólland og Úkraína voru álíka rík lönd í þjóðarframleiðslu mann 1991 þegar Sovjetríkin féllu. Núna er Úkraína, Pólland er þrisvarsinnum hærri tekjur á mann. Þannig að þó að hefði aldrei orðin í stríð þá er þessi pattstaða sem er búin að vera svo lengi, hún er búin að stórskaða landi, það þýðir það að það er eiginlega lítið fjárfesting, það er eiginlega engin hagvöxtur. Úkraína er búin að tapa 10 milljónum manna, hún er 10 milljónum fámennari núna heldur en það var 91 þegar landið hrund sjálfstæði. Þetta er búin að kaupa þetta alveg gríðarlega dýru verði og ég sé ekki alveg, auðvitað verið Úkraína sjálfstæði ekki ákvað hvað hún gerir, ég sé ekki alveg sko, hvað, hérna, hvað Úkraína myndi og hver er nöðsinn þess að Úkraína sé NATO og hver er nöðsinn þess að sækka NATO endalist rauti, ég sé ekki alveg að því að Rússland upplifir það sem ógnum. Og meðan er landin ekkert að vaksa og það hefur verið skárri kostur að fyrir Úkraína að fara inn í Evrópusambandið. Því það er náttúrulega efnaðslega síðan aðgangur á sameiginlegum markaði og hvað fjárfestingar þykja og byggja landið upp efnaðslega, það er meira áriðandi. Og svo er til lengri tíma að fara inn í Evrópusambandið sem tekið mjög langa tíma, þá er ákveðið öryggjum títið, þá er komið myndbandalag. Mér hefum þetta að vera skárrilegt fyrir Úkraínu, nöðvið alveg rétt þú segir, Úkraínu verður að ráða sig sjálf. En Zelenskyj forseti er búin að vera að biðja NATO lengi að segja frá því hvenær Úkraína farin í NATO og það er enginn, hann segir að leta á NATO, þú er ekki að svara og hafa einhver svara, vilja einhver svara. Það búið að 14 ár og tjónið það sé alveg gríðarlega mikið, þannig að ég, sko, ég held að Úkraína hefur betur sett en þið farið einhverja millileið og orðið sjálfstætt ríki á milli Rússlands og NATO og Vesturlanda, heldur hann að fara þess að lesa pari marg. Núna við það semji og ég veit ekki hvort að Úkraínum eru tilbúin að bakka frá NATO aðið, ég veit það ekki. Þetta er búið að vera mjög dýrt en ég er að teka alveg undir með þeir að hvert fjárstætt ríki ætti að geta hérna, ráðið sér sjálft en maður verið líka að horfa á afleðingar það og Rússland lítur á þetta sem öryggishagsmunni þannig að þeir lítur á þetta sem ógnistur, ekki þess vegna eru þeir Rússland tilbúin að forna mannslíðum þarna. Þess að vera að gera, en bandaríkin minn Úkraína ekki svo mikilvæg að því leita að bandaríkin er ekki tilbúin að fara í stríð þarna og ekki Evrópusambandsríki, þau eru ekki að berjast með Úkraína. Nei, er bara óskaðum góð skengis og færa þeim vopn en þau er ekki að berjast. En að þjóðum þess að nefna þetta með samanburðin, ég var að dunda með það að skoða þetta, svo hvernig þetta hefði verið frá Sovjetímanum, að þá liggur Úkraína bara niðri og hún er ekki búin að ná sko, landsframleiðsla mann eins og var fyrir fall Sovjetríkjana. Og svo eru Pólland og fleiri ganga miklu betur. En svo er náttúrulega önnur lönd sem er í Evrópusambandinu sem ganga svona síður eins og Búlgari og hvað fleira. Og svo er það Belarús sem er bara leppríki hérna Sovjetríkjana. Þar er vöxtur, þannig að það er eins og þessi hérna togstreita inn í Úkraínu hafi algjörlega haldið landinu sagt, niðri, verið eins og bara mara á allri svona samfélagslegri uppbyggingu, þessi togstreita. Og þá kemur ég að spurningunni. Þetta þú ert að tala NATO og sjálf, hérna, hvort að Úkraínu meir á þessu sjálfur. Að hluti af Úkraínu bara er ekki, það er borgarastýrjöld búin að vera í Úkraínu og hluti af Úkraínu er klofin frá, þessi tvö héru, það sem hafum 15% landsmanna býr. Er það möguleiki fyrir NATO að taka inn ríki það sem er, hvað segir við, virk borgarastýrjöld í gangi? Nei, þetta er nefnilega það sem maður getur velt fyrir því. Ég veit ekki, ég hef ekki aðganga hugsanlega gangi Pútin, en það er náttúrulega alveg ljóst
að ef að þú vilt ekki að landi farin í NATO eða Evrópusambandi, þá byrjaru landamæradeilu. Vegna þess að hvorki NATO, nýja Evrópusambandi, vill hérna taka aðildarríki inn sem á í landamæradeilu. Þannig að sko, viðbrögð, náttúrulega krímska er þetta sérstakt case, vegna þess að krímska var gefin til Úkraínu á Krúksó 54. Og svo þegar Jeltsin var fórstættur þá gerði hann ekki kröfum að fá hann tilbaka, þetta var gert á sovjetímanum, þetta var eitt land. En hérna sko, þannig að þetta er hérna alveg ljóst að hefja á tökilandinu, þá lamar það náttúrulega landið og skilabóðið frá Pútin, held ég að sé bara sko beinfarni, ef þið ætlið að hérna halda áfram með NATO og Evrópu samastæðið og allt þetta, þá verður þetta land bara í þessari klemmu, Og það verður engin framtíð og engin vöxtur í landinu eins og hefur ekki verið neitt hagvöxtur. Ég meina Úkraína var fyrir hruni þegar Sovjetríkin féllu, síðan var mikið samdráttur 2008-2009 þegar hérna, alþjóðakreppan skall á. Síðan verður aftur ennþá þingri kreppa 2014 þegar 2015 þegar Krímskaginn er tekið og svo kemur COVID-höggið sem að kemur fyrir mjög þú, og svo bætist þessi styrjöld ofan á. Þetta var algjör hörmungar saga. Það sem Úkraína á miklar auðlindir, hún á góðan mannauð, sem reyndar Evrópusambandið búið að taka af henni, Evrópusambandið búið að afnema Schengen áritandi, þannig á Úkraína, menn ekki að fara unni sem margir ólögulega í Evrópusambandið. Úkraína á mannauð, hún á miklar auðlindir, ekki bara innæði og svo líka í tengd landbúnaði, hún bara þarf frið. Og hérna þessi NATO, þetta NATO útspil, þú veist átt að vara mínutómi algjör mistök, þetta var mistök að því að NATO var ekki tilbúið að taka af Úkraínu og þó fórstætti sig að byrja 14 árum síðar að byrja þess að aðeins þá erum ekki til staðar. Nei. Þú lýsir þessu svolítið, ef ég má spyrja aftur svona bara innan úr samfélagsmiðlum, það sem bara að Úkraína vill þetta, það oft talað með þessu Úkraína menn sem bara einn þjóð, vill fara inn í Evrópusambandið, svo það hérna stóra ríkið sem að hérna með kjarnorku vopn sem að segir nei og þá segir fólk bara að við verðum að fella Pútin og berjast fyrir frelsi Úkraínumanna. Þú talar svolítið innan úr eins og svona bara raunveruleika kaldastríðsins og það bara þannig að þú ert með svona nágranna sem að ef þennan herafla og með kjarnorkuvopn og með þessa svona sögulegu skýrskotanir að þá getur þú bara ekki leiftir þetta. Að þú verður bara að beigja þig undir það að svona tala að hérna hvað að segja, að þjóðin getur bara ákveðið hvað hann gerir og slúðis, það bara er ekki bóði. Ertu þú til að pínlindi að segja það, að menn verður bara að horfast augum við það, að raunvörleikin bara sá að þið verði bara að taka tilliti til afls og vilja rúsa? Það góð spurning, þú verður að hafa það í hugum, svo ég skilst stöðuna, þá fólki austurhluta Úkraínu, frekar hallara undir Rússland, á menna vesturhlutin frekar hallari undir hérna vesturlönd. Þannig að landið sjálft ekki, það ekki samstaða í Úkraínu hérna NATO eða ESB aldrei. Ég veit ekki sem það þjóra þegar hversu hvernig það myndi fara, ég veit ekki sem það er. En landið er klofið í þessu alveg, það er alveg ljóst að það er klofið. Svoleikar annars að gerist 94 og Úkraína hafi kjarnorkuvopn eftir að Sovjetríkin féllu, hún lét þessi kjarnorkuvopn með hendi 94 eftir samkomulagi sem var gert í Búdapest sem að Bandaríkjamenn, Rússar, og Bretar voru aðilar að samkomulaginu og lofuðu þá því að Úkraína fengi frið og myndi ekki lendi því að þetta territorial integrity er virt, það ekki ráðast á Úkraínu. Það samkomulag var svikið, þá náttúrulega koma Bandaríkjamenn aftur að því að þeir eru aðilar að samkomulagi Úkraína leta að hendi kjarnorku vopn einmitt til þess að geta samið frið, en síðan er það nýtt gegn Úkraínu, það gerði þessi árás á hana. Ég held að sko, Já, við verðum að vera raunsa. Úkraína er minna ríki en vinnaríkin Rússland og á í vök að verjast. Rússland lítur á Úkraína sem mjög mikilvægt svæði og mikilvægt land á meðan að NATO-ríkin og Evrópusambandsríkin hafa ekkit svo mikil áhuga held í Úkraína raun og veru. Það hafa ekki svo ekki brennandi áhuga. Bandaríkin hafa ekki mikla hagsmuni þar. Úkraína verður að lifa náttúrulega við þessa staðreynd og ég held að sko, það skiptir mestu mál að landi fái frið til þess að vaxa. Ég sé heldur ekki neina knýjandi þörf fyrir það að vera að stækka NATO til austurs endalaust. Ætlum við að taka öll fyrir við nýttis Sovjetríkinland inn, til dæmis nema Rússland. Ég sé ekki alveg nauðsynin, en auðvitað er þetta rétt sem hún segir að landi sjálft verður að ákveða þetta, það eru fólki í landinu sem verður að ákveða þetta, en fólki í landinu er það ekki samstæðin í Úkraínu. Já,
Hérna, ég ræði hans að spyrja hann val, hann er í biðstofinninn, hann, hann kemur inn. En ég ætla að skjóta inn aðeins á leiðinni af því að vera að tala um að Úkraína vill fara í NATO og eitthvað slíks. Það hefur verið gerða kannanir reglulega alveg frá 2014 þegar að, hérna var gerð eins konar bylting þar og breyting og þessi hér klufu sig frá. Að, þá var í fyrstu könnunum og svona 34-38% sem voru fylgjandi umsóknum að ganga í NATO. Að móti 40-43% sem voru hérna, andviði, þannig að það var meiri hluti sem var á, móti því. Síðan hefur þetta hægt og bítandi vaxið fylgi við þetta og fór fyrsta skipti yfir helming í mitt sumar 2019 og var í 54% í nóvember í fyrra. Þannig að munurinn er ekki meiri, andstaðan er ennþá tölverð 28% sem vill ekki ganga í NATO. Ég ekki með upplýsingar hvernig þetta klofnar á milli svæðana, en ég reikna með að í könnununum þá sé ekki spurt í þessu tveimur héruðum sem eru raunverulega hluti, þannig að, öllum líkjöndu þá er þetta í járnum hérna, fyrir þetta stríð, en þetta stríð breyti kannski tölvöld miklu. Valur, ég byrjaði á því að spurja, Hilmar, getur eitthvað gott komið út úr þessu? Það er svona spurningi sem ég ætlaði að leifa þér að glíma við. Getur eitthvað gott komið út úr þessu? Eða erum við bara að sigla inn í bara meiri og meiri átök, bara meira stál í stál og bara áframhaldandi hörmunga fyrir íbúa og greinu? Já, það er alltaf erfitt að sjá að eitthvað gott komi út úr þessu. Það er, við höfum bara að segja, ég er sammála öllu sem hefur komið fram með, NATO. Það er kannski eina sem að... Verðist ekki endilega vera það að þessi hugmyndum að ukrainska þjóðin sé klofin í tvennt. Það virðist ef við þurfum að koma í ljós að svo ekki. Það eru þeir einu sem raunverulega vildu ganga úr Úkraínu gerðu það 2014 sem svolítið hérna kvæsi, afgerði þjóðarnis þjóðaratkvæðagreiðsla þegar að hérna allir rússnesku mannandi menn voru hvattir til að ganga úr Úkraínu og, aðeins í sem tveim gerðum og svo hann kallað. Sko þó að eitthvað gott tímur út úr þessu, þannig að spurningin er nýtt kallstríð hafið? Já, í besta falli erum að fá nýtt kallstríð, núna verður óheyrilegur vígbúnaður. Eystrasaltslöndin eru nánast óvarin eins og er, það er ekki bandarískur herðar af því að það er talið storka rússum en núna náttúrulega krefjast þau að fá herstöðar og sem verður náttúrulega þétt upp í landamæri Rússlands og nálægt Pétursborg. Ég held að það sé óhjákvæmilegt að það veri hernar uppbygging þar, líklega á norðurslóðum, mögulega mun Finnland ganga í NATO. Við erum að tala náttúrulega spennu ástand eins og kaldastriði upp á sitt versta. Minnst slæmi kosturinn í núna í stríðinni er bara að, það er þessi friða við að gangi að sko, það er þarna laust sem að allir aðilar ætti að geta að lifa með sem er að Úkraína lofi því að ganga aldrei í NATO líka að kalla á þessum tveim héruðum og kannski þá starri útgáfunni af því en, fái annars að ráða sér sjálfur þetta er einhvers konar finlandisering eins og, finnalendi eftir sendið eftir þetta, er skásti kosturinn, versti kosturinn og er að stríðið haldi áfram mánuðum, jafnvel árum saman að því að Úkraínumenn eru ekki líklegir gefast upp þeir munu fá endalaust vopn og geta haldið áfram að berjast nánast endalaust það er þetta versti kosturinn er eitthvað gott í brútur þá er það kannski að hérna, til lengri tíma litið, við munum Úkraínu menn verið náttúrulega teknir inn, kannski í Evrópusambandi, þó þeir eru langt í land með uppfylla kröfur efnaðaslega, þeir munum fá aðstof frá Evrópu og hérna, kannski hérna, ég veit ég með NATO, en að... Segðu mér eitt valur, vegna það verðum að sigla inn í svona stríð og þá eru átök og því lengra sem þú ferð, þá er bara erfiðar að, því það er svo miklar heitstrengingar á, alla bóa. Er það ekki svolítið þannig að ef þetta heldur áfram með einhver tíma þá verður alltaf einhver hópur innan Úkraínu sem til í að halda áfram? Gætu verið einhverjir hérna, rússnesvettaðir, það gætu verið sko, ákafir þjóðernis sinnar vestamegin sem að sætta sig við ekkert kompromí, þannig að, það er ákveðin hætt á við förum inn í svona tímabil
það sem að er, að því að það eru Rússlandir öðrum megin og NATO hinum megin og það er endalausta líði sem er til í að fjármagna átökðan inni, að við gætu farið inn í svona tímabil, það sem er bara erfitt fyrir, að því við segjum að Úkraínum er að ráða þessu og Úkraínum er að gera þetta, það sem er bara erfitt að finna sko samstuðin í þjóðinni að sætta sig við leiðin út. Jó, en ég held sko að það sé helst núna, það er rétt að, og ég var oft vitni bara mótmælum gegn friðarviðræðum, mótmælum gegn því að samþykja það að Donetsk og Lúhansk gengu úr Úkraínu og sem er frið, þannig að það eru, en núna þegar það eru að horfast í augu við allsherja stríð, þá held ég að Úkraínumenn muni sætta sig við það að hafa unnið varnar sigur ef að þessu myndi ljúka núna. En hérna, ef þetta heldur áfram, þá eru líklega frá að horfa á terrorárásir á borgir, óheyrilegt mannfall og þá forherðast menn bæði innan Úkraínu og líklega líka innan Rússlands. Núna innan Rússlands þá er fólk að mótmála fyrir friði en ef það vera stórórustur og fólk vera að missa eitthvað sinn ákominn það getur verið bara að stríðið fá svona eigin lógík eins og gerist oft. Svo þá er enginn að spyrja lengur hver byrjaði. Þá er bara þeir drápa okkur og við ætlum að drápa þá. Það er alltaf spennu ástand meðan Pútin er ennþá forseti. Það er eiginlega stóra bestur sem getur komið út úr sem væri að losna við hann en það er ekki alveg fyrir síðan hvernig það var að gerast. Það er einmitt það sem ég ætlaði að spyrja Viktoríu um. Ef ég held áfram að endurspegla umræðinu á samfélagsmiðlum að þá er eiginlega, þú veist, menn vita að viðskipta þinganir mjög vafasamt hversu mikið er virka og þú veist svona að byggja upp. Það er eiginlega orðið her ástand á Vesturlöndum. Vesturlöndir eru bara komin í stríðshug þó að þessi ekki byrjaði að beita vopnum, það er bara er öllum vopnum öðrum beitt. Og sem að spyr markmiði hvað á að gerast, þetta bitnar nú mest á almenningi í Rússlandi og svo almenningi bara víðum heim og svona, já það er, vonin er svo að þetta grafi undan Pútin þannig að hann missi völdin og það kom eitthvað skárra í staðinn. Viktoría, er þetta líklega niðurstaða? Að þessi átök og viðbröð Vesturlanda leiði til þess að Pútin missi völdin? Já, þetta er bara góð spurning myndi ég segi, en málið er sem sagt, ég var í Rússlandi reyndar þegar þetta allt byrjaði. Ég kom, þú veist, bókstaflega til að heimsækja fjölskyldu og sækja nýtt vegabréf og fara svo aftur til Íslands og þetta var reyndar síðasti dagurinn minn í Rússlandi, þú veist, 20. og 4. februar og þegar ég vaknaði og bara, þú veist, byrjaði bara að skróla eitthvað á Facebook þá var ég bara aldrei einu bara lömuð, þú veist, ég bara gat ekki trúa þessu og svo var ættarmót, þú veist, því að þetta var síðasti dagurinn mín, stóra fjölskyldan var að koma saman og þetta var málmálana og ég sá bókstaflega stóru fjölskylduna mína klopna. Ég persónlega sem sagt, ég fann bara til endalausri skömm en það voru líka margir sem voru að segja bara já, þú veist, við ætlum bara að sýna þeim núna, Úkraínum mönnum. Ég veit ekki, þú veist, hvað þeir vilja greinlega sýna en margir í fjölskyldunni voru bara að stýða við Pútin og þetta var svo erfitt því að ég var bara stöðlega að lesa og ég les aðlega, þú veist, sjálfstæði starfandi fjölmiðla og ég var bara, þú veist, það var bara blanda tilfinningum. Ég var hræð, ég var mjög reið, ég var líka leið, ég var máttarlaus og ég bjóst við að, þú veist, ég kæmi líklegast ekki til Íslands, þú veist, því að ég var að búast við því að mörg lönd myndi bara loka, þú veist, lofthelginni bara strax og sem sagt, 2015 þegar ég þurfti að fljúa bara frá heimaborginni mínu til Moskvu fyrst, þá vísi ég bara nokkuð veginn að þetta gæti verið bara síðasta skipti sem ég sé fær bara sjá fjölskylduna mína.
Bróðir minn var bara að djóka, hæ, hættu að vera svona dramatísk, en ég var bara nei, alvöru, þetta getur verið, þú veist, síðast í skipti. Ég veit ekki hvort ég komi aftur, ég veit ekki hvenær og ég veit ekki hvort þetta myndi vera bara, þú veist, sama fjölskyldan, skilurðu. Og þegar ég var komin til Moskú og ég var að gista hjá bestu vinkonu mínu og þú veist, aðrar vinkonur voru líka komnar og við erum háskólastarfsfólk, allar. Og við vorum bara að gráta saman, bókstaflega, þú veist, lesa fréttir og gráta og ég var bara, þú veist, í svo miklu, óvísu ég var, og ég veit ekki af hverju, ég veit ekki hvernig og þú veist, hvað ætlum við að gera og við vildum gjarnan bara að fara á mótmæla, þú veist, í Moskú en málið var að við vorum í neðanjarðar lestinni og svo stoppaði einhver lestina og það var búin að loka bara, þú veist, stöðinni þegar Þannig að við gátum ekki komið neins staður, við þurftum bara að snúa heim aftur og ég veit að það voru margir að mótmæla á þessum degi og margir voru handteknir og það sem ríkisstjórnin líka byrjaði að gera, það var búin að eyða þú veist mörgum póstum á Facebook og á öðrum fjölmiðlum þar sem greinilega sjálfstæð starfandi fjölmiðra voru að posta fréttir frá Úkraínu, þú veist hversu margir voru greinilega búnir að flytja, þú veist hversu margir rússneskir hermenn eru þar og þú veist og fleira og fleira, þannig að þessum fréttum var búið að eyða og ríkisstjórnin byrjaði líka að, hvernig segir maður þetta sko, bókstaflega bara að blokka, þú veist, fjölmiðla og það var líka búið að gefa út svona skýrslu þar sem sagt er að einhvers konar stuðningur við Úkraínu, Úkraínumenn og líka upplýsingar þú veist, ástandið þar myndu vera álítið svona föðurlandssvík. En, Viktoría, má ég aðeins byrja að hugsa eitt, sko, þú lýsir þessu þegar að fréttin það komi um innrásina, þá bara klofna fjölskyldur, það er bara sumir sem að standa með föðurlandinu, aðrir standa með friðinum. Ef að stríðið dregst á langinn, og þú veist, með reynslu þinni, það varist upp í Rússlandi, hvort mun verða sterkara að hérna, viljin á því að standa með föðurlandinu og standa með sinni þjóð í átökum, eða viljin á því að knýja fram að stríði verði hætt og að þau stjórnvöld sem efndu til stríðsins víki. Þessu er erfitt að svara, þú veist, því að ég veit, ég get náttúrulega ekki talað fyrir hönd allra rúsa, en ég held að ég talað fyrir hönd margra, sem sagði, við vildum ekki þetta stríð, að minnst að kosti mín kynslóð, við erum að skammast okkar núna endalaust því að við erum búin að fatta að við persónulega kannski öxlum ábyrgð fyrir þetta skilurðu því við vorum ekki búin að mótmæla nóg vel, þú veist, 2011, 2012, 15 og svo framvegis við leiðum Pútin að vera forseti og hann er nú þegar sem sagt ef við skoðum bara kosninga 2018, hann er þannig séð ölöglegur forseti Rússlands þegar hann var búinn að falsa kosningum og þannig að við skiljum nú að hann
sé að ræna báðum þjóðum, þú veist, framtíðinni. Sem sagt, Úkraína, hann að ræna Úkraínumenn fríð og hann að ræna okkur rúsa framtíðinni. Hann að setja okkur í einangrun, í tæknilega vanþróun, hann líka fjárfesta bara miljarda rúblur í svona stríðsvél sem sagt peningur sem við gætum notað til þess að byggja bara skóla, þú veist, sjúkrahús, fjárfesta í listir og svo framvegis og svo framvegis. Margir listamenn, læknar, sem sagt háskólafólk var búið að skrifa opinber bréf til Putin til þess að hætta, þú veist, til þess að stoppa og það var mjög skemmtilegt, það var líka samtök sálfræðinga og tauga lækna held ég og þeir skrifuðu mjög ítarlegt opinber bréf ofbeldissambönd með alls konar ráðgjöfum fyrir ofbeldismenn sérstaklega og þeir bentu á að ef sem sagði fórsetin vilji þá getur hann greinilega bara farið í meðferð ef hann þurfi aðstóðus. Þannig að ef við spyrjum okkur hvort við ætlum bara að taka þátt í stríð í Rússlandi, ég ekki viss. Það eru margir sem stýðja við Putin núna, en það eru líka hínir sem vilja ekki að taka þátt í stríði. Þetta klífur Rússland eins og það klífur Úkraínu, þótt að því með allt örum hætti. Herðu Guttormur, Þorsteinsson, þú ert formaður hernaðarandstæðinga og þið sendu frá ykkur yfirlýsingu fljótlega eftir innrásina og fordæmdu þanna. Það sem að ég hef svolítið verið að velta fyrir mér þegar ég verið að skoða umfjöllun og ég fór að bara velta fyrir mér hvar eru friðarhefingarna sem að hérna, öfðu svo mikil áhrif hérna áður. Það er bara einn klassíska mannúðarstefna að vilja frið sem að ég hafði lifði af tvær heimstyrjaldir og hafði töluverð mikil áhrif á eftirstýrs árunum og var náttúrulega krafturinn sem að feldi raunverulega svona Víetnamstríðið og hafði áhrif mikið náði að fanga óttanum við atomvopn og hafði mikil áhrif á, en núna er bara eins og það sé bara horfið og jafnvel þótt að sé, og bara heyrir og sér fólk alveg til í að ögra rússum bara út í eitt og er eins og það er búin að gleyma því að þarna er nú herveldi sem á líklega kjarnorkusprengju til þess að eyða okkur sko 14 eða 70 sinnum, ég veit ekki hvað mikið. Hvað segir þið? Er þið þessu síðasta friðarhreyfingin? Hvað hérna, akkur töpuðu þið einhvers staðar að leiðinni, að svona, hérna, í orðræðunni fyrir haukunum sem að núna, ég sá að Jón Gnarr, fyrirvendi borgarstjóri, hann var að skrifa ástarjátningu til NATO, hann endaði á, hérna, ég elska NATO, eða Guð blessi NATO, held ég. Já, þetta er náttúrulega svolítið sorglegt. Að einhvern veginn þetta, og maður sér náttúrulega umræðin einhvern veginn og maður svo sem skilur það að einhvern veginn í þessu, það lítur út eins og NATO gæti hafa verið einhvers konar, hefði bjargað Úkraínumönnum eða eitthvað svo leiðis og þá kannski kemur þessi hugmyndum að það sé það sem haldi okkur örugum. En varðandi kannski ástand friðarhefingarinnar almennt að þá er náttúrulega kannski það sem að kannski svolítið drífur oft svona friðarhefingar og hefur gert svona sögulega er sumleiti bara ótti fólk sjálfs við átök og átökin muni hafa áhrif á það sjálft og náttúrulega í kaldastríðinu þá er það þessi kjarnorku ótt sem er allt umvefjandi og svo kemur aftur mikið lægð og einhvern veginn og engin trúið því lengur að kjarnorku séu ótt þó að þau séu náttúrulega alltaf í bakgrunninum og við erum náttúrulega mjög óþyrmilega mynd á það núna en þá hefur kannski tapast niður þessi einhvern veginn kynslóðu þekking á einhvern veginn
hvað það hefur í för með sér að fara í stríð við eða möguleikan á stríði við kjarnorkuveldi. Og Putin bara hótar því svona vallandi rós, Trump hótaði því á gegnvart hérna Norður Kóreu, hann hótaði að sprengja landið bara það verðu hernaðaraðgerði sem enginn hafði áður síðan, það er nákvæmlega sama orðfæri og þannig að svona töluðu menn ekki 1970 og 1980 þegar friðarhreyfingarnar voru öflugar. Þannig að það er eins og sko ógnin sé raunverulega sýnilegri í dag heldur hún var þegar friðarhreyfingarnar voru öflugar. Já, akkurat og einhvern veginn, þetta gat einhvern veginn þarna í þessum skilningi okkar á alvarleika kjarnorkustríðs er kannski svolítið ástæðan fyrir því að fólk hefur ekki fundið sig svona knúið til þess að hugsa um það í 30 ár. En svo líka kannski bara, það er nú svo sem annað, það er nú, við þurfum kannski ekki að fara alveg aftur til kaldastríðsinn, það var nú líka stór svona uppsveifla í friðarhreyfingum í kringum Írakstríðið og hérna Afganistan og Árásastríð hérna bússtjórnarinnar í Bandaríkjunum og það sjálfur hlumis kem ég inn í friðarhreyfinguna og þá eru náttúrulega við líka virki þáttakendur, þá eru Íslendingar búin að senda hérna hermenn til Afganistan og eru að hérna styðja þessa mjög óminnsælu innrás í Írak sem var en svona undanfarið síðan þá svona síðustu 10-15 ár hefur þetta allt verið svolítið erfiðar og flóknara, erfiðar að fá skýra línur í eitthvað eins og sýrlenska borgarastríðið eða átt að segja á því hvar við komum inn í stríð hérna Saudi Arabíu í Jemen, sem við nú reyndar verið að senda, eða íslensk flugfélög þá nú verið að vopna Saudi Arabíu. Þannig að, og kannski jafnvel smá svona klofningur einhvern veginn, gagnvart því innan jafnvel friðarhreyfingarinnar að hérna, einhvern veginn til þessi afstöðunni í gagnvart rússum og spurningin um heimsvaldastefnu hvort að rússar séu líka reikana eða hvort það séu bara Bandaríkin og rússar séu einhvern veginn að standa gegn því. En ég reyndi að vona það kannski mögulega núna að þetta verði af því að nú kemur nú svo sem margt mjög slæmt sem að kemur upp í orðarinn í kringum þetta eins og maður sér bara en líka mögulega vitneskjan um það að friðarhreyfingar eru nöðsynlegar til þess að akkurat standa gegn til þess að við íslensk stjórnvöld eða og vettvangi NATO förum út í einhverja ævintýramennsku sem að ógni öllu mannkyni. Mér finnst svolítið umræðinu vera svolítið áberandi eins og séu bara stríðshugur í fólki að ef maður nefnir eitthvað bara að svipað á Hilmar og Valur hafa verið nefnda hérna að hérna í uppbyggingunni að þessum átökum að þá hafi sko kannski aðferði NATO ekki verið góðar að þá er maður sakaður að styðja Putin og ef maður heldur fram klassískum friðarboðskap sem hefur bara alltaf verið klassískur húmarismi og maður held að væri bara viðurkend í íslensku samfélagi að þá er maður hérna lamin fyrir að vera putinisti. Þannig að kannski, þú kannast við hugmyndinu um það að þetta eyðist með kynslóðunum, að svona, ég man ekki hvort það var sagt í Galata, að svona 70 ára fresti þá bara er fólk búið að gleyma stríðinu og þá mun fólk fara aftur í stríð. Kannski erum við bara komin á einhvern veginn svoleiðis stemmingu, að það er bara minningin um stríð og ógnin af stríði er bara farin og nú er bara fólk bara til í stríð. Guttormur. Ég bara vona ekki, en það er svo sem náttúrulega ekki nýtt heldur að friðarhreyfingin sé sökuð barnaskap í svona gagnvart einhverju realpolitík en það var kannski svolítið fyndið að sjá að friðarsinnarnir eru nú eiginlega realpolitíkusöndi núna, það eru að benda það að það er ekkit sniðut að vera að ögra kjarnorkuveldi sama hversu illa það hagar sér, þannig að ég svona eiginlega myndi segja að það einhvern veginn að eina rökrétta stefnan afstæðan lítur eiginlega að vera svo að reyna að gera hvað sem við getum til að koma í veg fyrir bara frekari átök og þau átök breiðist út og þannig að já, mann ekki vita. Herðu, Helgi Steinar, ég hérna kynnti þig að þú hefur verið að læra stjórnmálafræði í Kína en málið er að þú hefur líka verið nýkomin eiginlega úr ferðalagi til Úkraínu, þar sem þú tókst upp hérna, ég veit ég hvað að kalla það, svona samblandað heimildar og mannlífsþætti um Úkraínu og svolítið um átökin. Þú fórst upp að landamærunum í borgarastyrjöldinni og þú fórst til hérna Tjernobyl, það sem að rússar eru vist búin að ná Tjernobyl eða einhver tíman, þegar maður færði alltaf frétti fram og tilbaka.
hvað, ef ég má byrja bara í Úkraínu, áður en að ég ætla að leiða það síðan yfir í svona umræðum, hvað afleiðingar það hefur bara í svona valdastöðun í heiminum og hver er afstaða Kína. Hvernig svona frá því að nýkomin frá því að skoða þessi átök inn í Úkraínu, hvernig blasir þetta við þér? Ég, þetta náttúrulega bara surrealist, ég verð bara að segja eins og er ég búin að vera svolítið frekar miklu sjokki bara seinustu daga. Þetta, ég var sem sagt, já eins og segir, í Kiev og í austur hluta Úkraínu og þetta var sem sagt önnur ferð mín til Úkraínu. Ég hafði verið að náðu 2018 og það hafði verið til þess að hérna á, ég var stofnistallferðalagi og hérna bara heillaðist mjög mikið að landinu. Þetta svona... Það ákveðin sjarmur við þetta land, ég segi í þættinu, þetta svona eiginlega best geymda leyndamál í allir Evrópu, finnst mér. Það rosa mikið svona hógværni í fólkinu annað, þetta mjög svona, það ákveðin sjarmur í þeim, það ákveðin, þú skynjar engar hroka þarna og hérna, það eitthvað svona heillandi við, þannig ég ákveða að fara þarna aftur þegar ég byrja að framlega þætti fyrir uppkast streymsveituna og hérna það er áskvæðið með umbósmannum minnum með mér. Já, Helgi, ég ætlaði að spyrja því að ég kynnt alla sem eru hérna við borðið en ég hef ekki kynnt þennan unga herramann, hver er þetta sem er með? Þetta hérna starfsemi minn, hann hérna sér alveg að klippa fyrir mig og hérna soundtestar, nei, þetta lítistrákur minn, Stefán Kári. Nýjóra nýja mánuð og hérna. Það já, í rauninni svona svolítið fyrir hann sem ég er að gera þess að þætti. Þetta tilgangurinn með þessum þáttum, þetta eins og að segja, þetta geopolitík í rauninni á mannlegum nótum. Það tvennt sem alltaf farið í taugatunum mér þegar kemur á svona heimildarþáttum, heimildarmyndum. Það að þetta annarkort svona hamfaraklám eða þá að þetta aðalega bara stjórnmálulega fókusa þannig að við gleymum, svona við gleymum því að þetta mennst fólk, þetta fólk sem á bak við þetta og það var svona sem ég var að reyna að gera í þessum þætti. Já, ég heimsótti þarna Tjernóbil og fór svo til austurhluta Úkraínu sem núna bara, já, einnig undir árás. Ég var í Mariupol, Hafnarborgin sem núna verið að sprengja og líka í tveimur bæjum, Mariinka og Krasnogorafka sem eru 3 kilometrum frá Donetsk. Og þar fekk ég heiðurinn í raun á því að hérna taka viðtal við heima minn. Og það sem var svona svolítið svona óhugnandi við þetta var sko, þannig að fyrsta lagi við látum eins og þegar Minsk sáttmálin var undirritaður 2015 og stríðið það bara klárast, það var ekki raunin, þetta búið að vera í gangi nánast bara stöðugt í 8 ár og til dæmis bílstjóri, ég þurfti sjálfur að vera í skotheldu vesti og hjálm og hérna bílstjóri sem keyrði vann að segja til dæmis við mig að við þurfum að vera farnir klukkan 5 vegna þess að þar byrja uppreisnarsinnar og úkraínski herinn að skjóta okkur annan. Þannig að það bara hérna, soundtrackið fyrir hvert einasta kvöld. Það bara skoti hvern á annan. Þannig að þetta búið að vera alveg í hérna, langan tíma og það sko, var svolítið skeri að sjá bara hversu vant fólk er orðið þessu stríði. Það bara svona hlær einhvern veginn að þessu. Ég tók viðtaldið með sem í pressin sem að, hérna, er í bænum Krasnogorafka og hann sýnir mér herbergi inn í kirkjunni þar sem það eru fullt af rúmum og hann segir að þetta er svona djókar með það að þetta sé hérna, orðið hótel í rauninni fyrir börn sem eru búin að missa foreldra sín í stríðinu. Þannig að þetta er svona, já, þú sérð hvernig fólk þarf að bara venjast til þess að halda áfram að lifa og það er einmitt eitthvað sem að hérna, ég vildi sýna svona með öðrum hætti. Tóknin á þeim þar var alls ekki að þeir voru að búast við þessu. Þeir bjöggust við einhverju, það var alveg einhver svona spenna í loftinu hvað þetta varða það, en það var enginn að búast við alls erum innrós. Það er einmitt það sem að, já, bara koma öllum þannig í opnum skjöldu. Herðu, nú hefur þetta haft áhrif. Nú Vesturlönd deila að einangra Rússland með öllum hætti. Mun þetta leiða til þess að kynverjar verði bakland Rússana og að það verði svona eitthvað svona shift í svona valdastöðunni í heiminum að þetta muni gera kynverja valdameiri eða muni kynverja reyna að eyða þessu máli vegna þess að þetta sé bara erfitt og óþægilegt. Muni þeir nýta tækifærið?
Ég myndi segja að akkurat núna þessari stundum myndi ekki koma mér á óvart að það eru bara neyðarfundir í Zhongnanhai í Peking í þinghúsinu þar að reyna að komast að þessari niðurstöðu. Ég held sko að þetta er svona svolítið, hvað maður að segja, þetta er watershed moment núna fyrir Kínverja því að þetta eins og ég alltaf sagt, sko, Kína og Rússland hafi raunni verið vinir í gegnum kaldastríðið og gegnum árin en það hefur bara verið þegar það er hentugt. Akkurat núna held ég að þeir bara geta ekki tekið ákvörðun fyrir þeir sjá hvernig, hversu harkaleg viðbrögðin verða. Hefði Putin ekki farið svona harkaleg í þetta, þá held ég að þeir höfðu allavega viðhaldið smá stöðningi en þeir hafa náttúrulega í mörg ár verið að hérna viðhalda þessari stefnu sinni að þjóða rétt og maður á ekki að hérna náttúrulega búin að segja Bandaríkjamenn séu svo stríðsglæðir og öskra þá lengi vel fyrir að hafa ráðist inn í Írak og að hafa ráðist inn í að sprengja hér og það en það myndi vera mjög mikið hræsni að þeirra hálfu að vera að styðja svona innrás og reyna svo að halda því áfram að þrátt fyrir mannréttindabrot og hérna Suður Kína hafa allt það en það væri rosalegt að það myndi bara skemma trúverðuleikann svo mikið þar sem þeir eru búin að reyna að segja það að við erum ekki ógnin á 2001. öldinni alveg eins og Bandaríkjamenn hafa verið á seinustu árum þannig að ég held að það hefur verið að búast við þeir kannski nota Rússland ákveðið sem svona líkingu bara hérna hver myndi bregðast á því það er kannski þeir eru búin að vera að líta á seinustliðin ár og hérna það er kannski ákveðin tilfinning þar, horfandi á kannski hvað gerðist með Georgíu 2008 og Krímskæðin og Lúhansk og Donetsk 2014 og það bara voru ekki sérstaklega miklar afleiðingar, þannig að það getur vel verið að það hafi líka í spilað inn í þjóstaskapin hjá þeim, hvað var það hérna Suður Kínahaf. Og það er alltaf verið að fara svona meir og meir og það virðist alltaf verið að svarið að þetta er svona vestræna þjóðir verið að svara alltaf á mjúrikliðina. Að hérna, svona gefa eftir í vonum að allt er óvist. En ég held að með því að allar þessar þjóðir, með því að Þýskaland er búin að gefa vopn núna, ég skildist að Danir séu að leifa hérna, fólkinu sína að fara út og berjast. Ég held að þeir muni örugglega líta þetta og segja, hérna, muni örugglega fara mjög varlega í þetta á næstu okay. Grifum. Ok, herðu. Þakka að kjalla fyrir og ég þakka aðstofamanninu líka fyrir hans skýra framlag í þáttinn. Herðu, Hilmar, þá erum við komin aftur til þín. Áhrifin af þessu á svona hérna, valdahlutvöllin í heiminum, það fer eftir því hvað Kína gerir. Þau gætu kannski ólíklega farið að styðja refsið að gera gegn Kína, en það er kannski jafn ólíklegt að þau Kína renni sér bara upp að Rússlandi og styðji hérna rússana í því að fara sem best út úr þessum þvingunum. Líklega þetta er kannski að gera eitthvað svona mitt á milli. En hvað, kanntu að lesa í það? Hvaða árið þetta muni hafa svona á valdajafæði í heiminum? Sko heiminum hefur verið að breytast, alveg frá sko hérna, við lifðum í svona multipolar world. Hérna, við lifðum í hérna, þegar Sovjetríkin voru til, þá var svona bipolar, það voru tveir pólar, síðan svona Sovjetríki fjallið 91 til svona 2017, þá er þetta Bandaríkin dominerend, það er svona unipól og síðan er þetta núna komið multipolar world, það sem að Rússland er reyndar veikasti lekkurinn í þeirri keðju, en þetta er aðalega samkeppni milli Bandaríkjanna og Kína, og með þessari Úkraínudeilu þá voru Bandaríkin búin að íta Úkraín í fangið á hérna, er búið að íta Rússland í fangið á Kína, sem náttúrulega mjög stendur og óskinsanlegt fyrir Bandaríkin hefur í deilunum við hérna Rússland. Þegar að Bandaríkin eru líka í deilum við Kína og hérna hann er mjög skrítið og það er líka með hérna skrítin hefðum Bandaríkina og er ekki furðuleg. En sko Rússland náttúrulega líka þarf að halla sér að Kína því að tekur þessu Nord Stream 2 gasleiðsluna. Ef að Rússland lendir í vandræðum að selja gas til Evrópu og stunda viðskipti, þá náttúrulega þarf Rússland að snúa sér að Kína og kannski Indlandi. Það þarf að snúa sér að stóru mörgum til að geta selt þar. Þannig að sko heimskipurinn hefur algjörlega breyst. Það eru þrjú stórveldi sem eru að keppa
og svo náttúrulega hefur Kína hagsmuna því að etja Bandaríkjunum og Rússlandi saman. Bandaríkin hafa hagsmuna því núna að reyna að semja frið við Rússland til þess að hérna til þess að þurfi ekki að standa í slagsmálum og Bandaríkin að færa sig til frá Evrópu, hafa minni áhuga á NATO í Evrópu og vilja koma á stað NATO samstarfi í Austur-Asíu vegna vaxtar Kína. Kína hefur verður bara næstu árum getur þau miklu munstæri hækir við heldur Bandaríkin og hernaði mátturinn koma þar fram líka. Þannig að ég held að sko að þetta er slæmstaða fyrir Bandaríkin en að því að tala áður var þetta framtíðina og hvað stöðuleika í Úkraínu þá ég vann Jesusastríkjónum í fjögur ár og þar líka klofningur ég menn þau eru með rússneska í ríka helmingurinn að íbú ríka að rússnesku bergi brotnin 25% eista á rússnesku bergi brotnin austur hluti bæði Lettlands og hérna Lettlands og Íslands eru að miklu leyti rússar ef að þú ert með hagvöxt verður hann hagvöxt og fólk sér framtíð fyrir sér eins og við séð mikinn hagvöxt í Póllandi, í Íslandi, Lettlandi og Litán og þú getur verið að dreifa þessum hagvexti meðal fólks. Ég vil trúa því að í Úkraínu ef þú nærð einhverjum stöðuleika og einhverjum verulegum hagvexti og þú getur sýnt fram á þú getur að bæta lífskjör verulegu í landinu líka hjá almenningi, þá ætla ég ekki að trúa öðru heldur en að Úkraínu geta átt þokkalega bjarta framtíð fyrir sig. Ég svona er vantrúaður á það. En Úkraína er föst í samkeppni East-West competition, að segja Rússland togar í hana og Bandaríki togar í hana og svo er NATO á millis og sem að Rússar vilja ekki og Bandaríki með þetta er algjör klemma og meðan er algjör stöðnin í landinu og það getur ekki leitt í stöðuleika. Úkraína verður að komast inn í einhvers konar friðarsamkomulega við Rússland, hafa stuðning frá Evrópusambandinu með Bandaríkjunum og fara að vaxa því hún hefur mikla möguleika ef hún fari frið til þess. En varandi svona valdahlutur að þau að þú talar svona að NATO hafi bakkað upp þá sem að í Úkraínu sem vilja ganga í Evrópusambandið og NATO svo þegar á reyndi að þá gátu þau ekki hjálpað og það er núna í sumar að þá var hérna Bandaríkjamenn mikið gagnrýndir fyrir að hérna hvernig gengu frá Afganistan að hérna skildu þar bara fólk eftir. Og svona, upplifðu margi sem svik, það komum við þetta fram í Kastljós í gæra, þeir tóku líka allan gjaldaris varaforða ríkisins með sér og allan notan til þess að greiða bætur þeim sem að mistu ættingja í tvíburaturna árásunni. Svona hlutir, það sem að það kemur í ljós að fyrir þjóðir, veika þjóðir og kaldastríði var mest háð sagt, í Afríku og víða heim, að þjóðir sem eru að leita sér að einhverjum stuðningi, að þá er núna eiginlega í tvígang hvað Bandaríkjamenn verið eiginlega að draga það fram að þeir eru kannski svolítið hæpnir vinir að þeir á reynir, að þá eru ekki kannski mikið skjól í þeim gegn andstæðingunum. Heldur að þetta geti haft áhrif, að þetta styrki stöðu Kína í Afríku, jafnvel í Suður Ameríku, þar sem er svona vinstri bylgja í gangi núna, að vera ganga tilbaka hægri bylgja sem þar var og víðar. Bandaríkin eru bara eins og önnur stórveldi að það hugsa fyrst þessu sinni eigin hagsmunni og Bandaríkin hafa aðal áhuga núna á nr. 1 Austur-Asíu, nr. 2 persaflóanum út á olíu og Evrópa er orðin nr. 3 og en við sjáum það að sko Bandaríkin hafa brennt sig, þau brenntu sig á árásinni á Vietnam, á stríði Vietnam og svo brenndu sig í Afganistan nýlega, mjög illa og var skelfilegt, 20 ára stríð lengst að síðanhaldi sem Bandaríkin hefði ekki þátt í. Og ég var að vona það að Pútin myndi og Pútin sóðið ekki fjallu við árás á Afganistan. Það hefur sínt sig að árás stórveldis á svona stórþróunaríki endar með ósköpum og maður var að vona þess að Pútin verið búin að læra það að það gengi ekki upp að árás á Úkraínu að taka hann og reyna að halda henni væri hérna, gæti ekki orðið neitt gott fyrir Rússland en það við sjáum að eru gríðarlega harðar aðgerðir því miður eftir að stríði hófst vesturlöndum, refsi aðgerðir, sem eru ófyrir sjálega fyrir Rússland og koma að reyndar of seint. En hérna, en stórveldi eru bara þannig að við hugsa sína eigin hagsmunni, við höfum lært þetta sjá, við höfum lett í krísu, 2008-2009, það sem nú voru stóðum einu, þannig að því er ekki til Úkraína að treysta á
á hérna á Bandaríkin. Úkraína verður að treysta sjálfa sig en hún verður að lifa í einhvers konar friði þannig að það sé ekki verið að slíta hana sundur að tveimur stórveldum að sé einhvers konar friður og þá er náttúrulega Rússland inn í þeirri mynd líka. Og ég held að sko innan Úkraínu, ég efna hef ekki greint Úkraínu smáatrum innanfrá en ég bara sem hagfræðingur trúi ég því að ef að þú getur, ef þú hefur verulega mikinn hagvöxt og getur verið að auka velferð og velsagt fólks í landinu og tekið upp þá sé meiri líkur á því að þú náir frið og sátt í landinu, heldur en ef það allt niður á við og það fólksflótt úr landinu og stöðug átök og þú ert í nágrænni við stórveldi, það sem eru reyndar búa Úkraínumenn í Rússlandi og rússar í Úkraínu, það þarf að vera eitthvað svona jafnvægi og friður á milli þessara landa, það verður að vera þannig og eins og ég sagði við áður, ég skil ekki, Rökin, hver nauðsyn þess að NATO sé stöðust að stækka? NATO orðið 30 viki og ég sé ekki nauðsyn þess hver hugsunin og nú Kína búið að setja sig á móti stækkun NATO. Alla Bandaríkja menna að fara í stríði Kína líka. Þetta er alveg vitlis. Valur, kannt þú að meta í svona hvað afleiðingar hefur á svona valdahlutvöldin í samfélaginu? Svona, ja, við erum í miðri Evrópu og það svona lítur þetta út eins og sko Vesturlönd séu hérna með stekkastöðu og Pútin komin á hnén en er þetta kannski öðruvísi þeirra hortir frá Afríku eða öðrum heimsálum Asíu? Já, ég held að Pútin sé nú eiginlega búin að fjarlæga Rússland af skákborðinu í hérna fyrir sjá hann er í framtíð og hann er núna orðin sko Lukashenko Kína vegna þess að Lukashenko var alltaf að vega allt svolítið á milli ESB og Pútin og þeir að því deilum um mjólkurverð, mjólkustríðin og þá hótaði Lukashenko alltaf að ef hann fekkja ekki þess mildið þá myndum bara að fara að makka með ESB þegar eftir hérna uppþotin í Hvítarús þar sem að Pútin umlega bjargaði honum þá hérna er hann algjörlega búin að vera í vasanum á Pútin og lokaðar af frá Vesturlöndum og getur ekki lengur leikið þennan leik og höfulega mist allt sjálfstæði og núna er ekki betur síðan, þetta er nú Pútin sem komin í nákvæmlega sem er stöðu gagnvart Kína. Hann getur ekki lengur leitað sko til vestursu eftir henduleik sem að hérna þrengir hans stöðu óbáslega mikið. Og hérna í kaldastríðinu þá var þetta fyrst Bandaríkin og félagar á móti hérna Rússlandi og Kína og hérna sú staða versnaði til muna fyrir Rússa þegar slettist upp á vinskapum við þá og Kínverja upp á 1960 og síðan 72 þegar Nixon fyrir Kína þá eru Rússa vatnir að líta bæði á NATO og Kína sem jafn mikla óvinn og jafn hættulega og þar með var staða þegar orðin ofaslega mikið þrengri þannig að ég sé svona tryggjavelda tabli þá hérna hefur Biden soldið tekið upp það hérna versta frá Trump en ekki það besta þar sé að hann Trump lýsti eða yfir beinu vistastriði gagnvart Kína og Biden aldrei því áfram að líta Kína sem andstæðing Rússland líka og núna eru þeir búin að báða móti sér en með þessum aðgerðum þá er bara Rússland miklu minni faktor og hérna og bara sko koma aðeins með sagt NATO það var undir lok kaldastriðsins og upp af þessar aldar aftur gáðust alveg gullin tækifæri fyrir Vesturveldin til þess að friðmælast við Rússland og mögulega varanlega. Jafnvel kom til tals að rústaka Rússland inn í NATO sem að þeir nú heldur betur þrengt að Kínverjum. En þetta var ekki gert og staðin var ráðist inn í Írak sem að, og þá sá Pútin að alþjóðareglur gilt ekki lengur en margt eða þau mátt vara öðruvísi þá, en að því öllu sögðu þá er þetta stríðið hans Pútins alveg hreint og klárt. Það kom í ljós á undanförnum tve mánuðum að það var ekkert hægt að friðmælast Pútin. Tveim dögum fyrir þá voru góðu gangur í vera að Macron var að ringi en þá þarf fundir á milli Blinken og Lavrov, jafnvel á milli Pútin og Biden, þá þarf að Minsk samkomulagið, það vistur að leitast og síðan bara einhlið að slítur hann allum viðurkynni sjálfstæða Donetsk og Luhansk og ræðskynin í alla Úkraínu. Þannig að svona þegar komið að þessum punkti undan þannig mánuði jafnvel ár þá virtist hann staðir að hann að fara í stríð og það var ekkert hægt að gera
þá átti að koma í veg fyrir það. Þetta svona svolítið eins og eftir fyrir heimstyrjöld að það mátt gera ýmislegt til þess að friði mælast í þjóðverja og hérna, gefa þeim aðeins mildari friðastjórnmála og sem hefur kannski komið í veg fyrir allt fara vestaveg þar en setni heimstyrjöldum var Hitler að kenna, það ekki spurning á því. Já, en hérna, vilt þú velta fyrir þér hvort að þessar refsiaðgerðir og þessi einangrun Kína, nei hérna Rússlands, það ekki endilega víst að Kína vera vilji endilega hérna fá hann, hérna þótt að Vesturlönd loki á að það var ekki endilega gefið að fá þann. Kannt að spá það, hvaða áreita hefur á stöðu Pútins heima fyrir, Valur? Það kannski aðalspurningin í dag, hérna gæti þetta líkt þess að Pútin myndi falla? Já, það eiginlega aðal spurningin vegna þess að það augljóst að þetta hans ákvörðu, núna ekki tekin sko með hagsmunni þjóðarinnar í huga, ekki efnahagshagsmunni Rússlands, eiginlega ekki varnarhagsmunni heldur, þetta er ofboðslega mistök að öllu leiti. Ein vonin alltaf svo að honum verði bara steift innanfrá sem að eins og var einhver leiti gert með Gorbachev 91 sem var reyndast slæmt þá hefði verið gott núna en eftir 22 ár þá náttúrulega Pútin bara búinn að hreinsa svo mikið til heima hjá sér og að hann bara með jáminn í kringum sig þannig að það óbóðslega hæpið að þeir muni taka sig saman og hann líka í þessu undara leikriti þarna á í síðustu viku að kalla hann alla Pútindátana til sín og leta á samþykja að taka þátt í viðkenningu á sjálfstæði Donetsk og Luhansk og þar með gera samseika í stríðinu en kannski þetta stríð liðir einhverju valdabaróttu inn í Kremlin við vitum það ekki og þannig að tryggja völd sín þannig en hérna já, maður vonar að einhverju þarna í Kremlinu bara sjáu að þetta gengur ekki lengur og stoppa hana en það er hæpið og það hérna getur kannski, er kannski líklega að gerast á fyrstu dögunum af því að síðan forherðast allir í stríði og hérna... Já, það er ekki mörg dæmi að það hefur verið gerðar hallabyltingar í ríkjum í miðju stríði, það er byltingin í Rússlandi reyndar 2017 var í miðju stríði eða það var svona ég man ekki að því mörgum dæmi þess að það hefur verið hallabyltingar þar sem að þjóðin á að vera sko, samstíga á bakvið hérna, stjórnvöld að það hefur verið kosið að skipta út topnum. Nei, og sömu leiðis með mótmælin, sko. Mesta vonin einmitt á fyrstu dögunum áður en allt fer í bál og brand og við vitum að hérna, þýsku herfóringjarnir voru að íhuga að steypa Hitler 38 og, en síðan var ekki gert aftur fyrir en 1944. Og má líka segja sömulegis með friðarhefingar og við vitum ekki með hvort að mótmælendur í Rússlandi munu hérna lognast út af ef að stríðið þarf að harna eða hvort að þið muni einmitt eflast til lengri tíma eins og þið gerði í Bandaríkjunum í Víetnamstríðinu. Það er þannig að ef það tekst ekki að stoppa stríði núna þá er hætta á að það verði ekki hægt fyrir en það er búið að hafa sinn gangi í einhver tíma og fólk fari að fá leið bara á hérna hörmungum og mannfalli. Herðu, við fáum kannski enda bara hjá Guttormi að því verum að tala friðarhreyfingar, það náttúrulega þessi vígbúnaður um allan heim, við verum að tala aukið vígbúnaði okkar heimsvölda, það hérna utanríkisráðherrann gaf því svona undir fótinn að kannski kemur bandarískt herlið aftur á Miðnesheiði, kannski ekki jafn margir svona fótgönguliðar, ekki með jafn mörg stígvél, heldur kannski með einhverjum öðrum hætti. Forsætisráðherra Japans vill fá kjarnorkuvopn inn í Japan. Þetta er hérna mikil hérna bylgja, mikil haukarnir ráða. Hvað eigum við friðarsinnar að gera, kæri Guttormur? Já, við verðum bara að mótmæla þessu og akkurat að benda á það hvernig þessar einhvern veginn, þessi vígbúnaður náði ekki að stoppa þetta stríð við Úkraínu og þessi sífellda hernaður uppbygging, hún veldur bara frekari óstöðuleika og frekari tortryggni og við þurfum bara svolítið að ná því einhvern veginn inn í umræðuna sem hefur reynda verið mjög erfitt að einhvern veginn að hafa einhver áhrif á svona utanríkisumræðu en kannski þegar við erum farin að hugsa hérna þátt Íslands í stríði í Evrópu
og möguleikan á að Ísland verði þáttekandi í einhvers konar stríði að þá, hérna, þá kannski svona vaknar fólk aðeins til, til þess svona raunveruleika að það tlumis að herstöðin hér væri skotmark og örugglega bara þú veist Reykjavík og, og fleiri borgir líka eða kemur til kjarnorkustríðs þannig að ég mjög grunar að, að svona báðar hliðar efnist bæði, bæði einhvern veginn haukarnir og svo við í friðarhefingunni líka Það við sem eftir komin í kaldarstríðið Það var náttúrulega engin á kaldarstríðinu eða þá var ekki hérna, ef við erum að tala tímabili þar sem að friðarhreyfinga voru ekki eins áberandi fyrir utan hérna í kjálfar Íraksstríðsins þá er þetta sá tími þar sem að var breytt heimsveldi á sviðinu sem eru Bandaríkin þannig að kannski þegar með vext í Kína og eitthvað leira að þá skapast rými fyrir að vera með einhverja svona kröfu þriðju leið friðarkröfu frá almenningi. En ég ætla að láta þetta gott heita, ég held að við vunum fjalla Úkraínu eitthvað áfram, við erum svona veltaði fyrir okkur á samstöðinni, ég fæ ykkur kannski öll aftur ykkur tíma setna í heimsókn, þakku ekki kjærlega fyrir, Hilmar Þór Hilmarsson á Akureyri, Helgi Steinar Gunnlaugsson og við byggum að hilsa Stefáni Kára sem að kom hérna inn og kynntur, Valur Gunnarsson, Viktoría Baksína og Guttormur Þorstinsson kjærlega fyrir. Hérna á eftir á samstöðinni verður þáttur hérna leigjendur og síðan verður þáttur, pólskur þáttur umræður samfélagsmál ég býst við að þau verður fjallað Úkraínumál það byrja klukkan 10 og svo höldum við áfram við rauðaborðið á morgun klukkan 8. Ég hvet ykkur til þess að aðstofa okkur við að dreifa efninu með því að læka síður inn á YouTube og inn á Facebook þar sem við erum að dreifa og kynna fólki samstöðuna Ef þið viljið taka þátt í að byggja hann upp að þá getið gengið í alþýðufélagið, það gert inn á samstöðin.is. Það kostar andvirði tvekja kaffibolla á mánuði að leggja til dagskrár samstöðunar. En ég þakka gestum mínum og hlustundum kærlega fyrir í kvöld. Takk fyrir.